si kokai rega ni तरफ से kok bang lai khasin ro rega kam tiklai lenya ni tama omok samok lai ngai te kaisa plus block chairman borok sungkai rega ma khaya ahai sini sukai sugana borok khai tang rega tiklai yak rega kam ati lai tini sung bongno koi hongo sahaka phadi da phobri sinor to te gothanang lai tongka sung to ekta panchayat ngai te gothanang lai tongka phadi isa salaya na nimong so khalaya na ni bana ringmani logi tang laikha o complain dinai rongna sung thang sai kya phadi bodi khego sa bonong no kama khaya hinai ma saka abono kisa ngo somsudong ang laya na sabo bonong no ba complain dikha kama khaya sung hinai saka ngai bo sau sinoro ni ta kaisa ngo bung ngai Raskumar tini ang thangmaya tini salaimaya salaina kha onyo dina salaina nangnai okok sau ngai sung do acha nang ni kong mani kha onyo dina phone salaisiba na ni phajini tangkha sung ngai tai thangka ngai bufur salainai ngai boy rok budrai bo no kurui ngai boy rok budrai bo no kurui ngai no do acha bo kurui bo phaime ngai bo chong nang tongman sami ba bo phaime ngai sung onyo dina phone salaisinai ni phajini dogan pat wok borok ni borok ekdom jama khayai kasulajak kasulai man pore ngai tangkha tam khanya ni phailai rok atu jagan borok aw jagan borok nok tang hin phai sinor to sungsi ungunai nei omok somok kok salakya onek ngai bo be kaklai pai te kaisa ani lampra nok ajaga bo borok waisam bo thup sa ano sungsok lajak nor bo tini salanya himla ahe himla tamo ta khai salailia mas salanya ahe rai nei ebraham ki dom ke bulai ni tok lai nyai ahai ebre omok somok kok sai jong gang ku sam sabulia borok to dol ke bangma salai kyang ka kok to ko tiging lai kyang ang to sai jung si bujok khamano para batai onyo borok okra borok bo kari gada ta to huni samai ko thangi tonglaja no katal bo manjak ngai no katal to moto pala kon kai bejak ji taking nango segada no sangka ji taking tai sa khayi ri faji ase sa harang khabya hin sawai tau dar phobino phone khayang sa ka dar phobi an nok ki sa ji taking khayi ri fegaradi moto tau to nok to pai tongkha gan joto si thik thang to ta rang hap kai an bo nok dori pai nani ne ang bono na harka ji taking khai nani bo khaika bini thok bara akon ang bu bujiwe ni jibo সময় আতে খাই ngoi phajak ngai bobo thok to magana maya taw emne si ba to tia to teka li taro se ngai bonang do hi thok ni bar phanung tho ha khochi ni bising go phanung tho nang 200 টাকা rang ri raho abono se buki tam hi kok saka e bo sara jana wi e kaisen thani sara jana wo kaisen thani 5 jana wo ni kok sil chalai bono saja ya khai kok sil chalai o 200 টাকা rang dina selema bagai oila kai rong itala ni por video bar hinjang na bo tin san parok khaye regan torop tiya ang ko bujok lai mani o emar tikhle lai mani hote je rega kama khaya hin sabaye ngai nok mane rok je nok mane rok borok ni khai emar tikhlai mai ahne o bilewning ni je ang ko tam nei rang bong khai magana dai na hine bong khai emar kok yang mani abon hote ma khaya hine kok bang laikha kok bang lai mani hote bo khai sai kalangkha abo borong ni abo nok ni hote si ma yang o chung khaya abo ku sam nya ini sai kalang abon torop te je IPF tin borok khai saka raga khariya chung khai ini sai tongoi chu je blog rok bor khai tamo naga bose phamdar abo borok tula tu ne je khanaman 6 kong sawan poile tam ang IPF tini neta Ojit babu sawo ete kaisa Pobir babu sawo ang BJP ni neta boro abo haike thara thali je dina kok salake tia sa ba ang saicung bo unglaga ne mane ang banok bo sagla ani jur kong sanai kaisa kok samso ang go tini uskang ni je mafote hangkai sing sanparas salepur ke ang botongo apuru hangkai porbin logi jungo phajak hangkai tambai kok bang la kai male tini irega ni samung khlai nani owen bisingo emarti khlaya ahen ya ni kutulayo karon ke no kotal manai borok brongkha emar borong ni ke sokna nangya bron ni kai emarti khlai woni bron ni apna phane rang dari jang nai ni agino salajak
ati hinai porbikai akong no serai kan saiklang thangka haipa no borokai arani bisitio tebo putulanya bro lama natugai i porbi bai wal laika eko sini oro sonpara kamingo kaisa regani tui no ke kok banglai ka regani tui tam ke kok banglai mane je jara nok man tongnai rong ni bong ni khai kam khaya wino posno boidin khai manani hinoi blog je secretary rok je samani blog ni je sidanto muteno o je nok manai rong ni khai emar kare jaya aboni bagai se tamungoi je o nok manai rok khai chung tam kama khaya hanai borok saimi hanai kutuklai abone atai hanai no oro sonpara kamingni netritorok probit development ringna haka hingga probit saiklang au je nok panai rok khai abo borok no emar karina nangya abo borok no khai kam khaya wina bongni diman abo JRS rok khalai mareu atkalang kha abo no sottego no kisa probit no kisa bikhub bungkha o ramoti kongno borok joto saime yani bagai atingi kisa probit no abon sottego no kisa bikhub bung thangka bikhub bung mane bolte gotai Ani bung ke sapon mande Burma angka hol de bless ni emne khai ani nogo first rang jeman mani abung pore khang rang meng thaka ga er pore khai boi bono rang pore bin rang sao hinai bo duty khale ya khai tongkha ger pore khai ang ta se bono maring kha thaiga de pore bi nang phai duty khade thaiga de nono ang je bad be family ni thok cross ang amati sodu sure nai ni sawai bo no angri kha ke bo phaika thaya per duty khaika ngai tabu er pore khai kan rang bo 50,000 টাকা টাকা জতি মানে rang khap tong rakha ngai je o 4,000 5,000 hinai bono je sao hin samanto কিন্তু বর্তমান আং তো খচপন মার যাকু যে শুধু বজিউটি খাইমানি আর আং বনো খরচ নি হিসাবে 200 টাকা খাই আং বনো রাং রিবু আনারক তো বিক রাং নো বসাবা সানজা নং 4,000 মার নাই 5,000 মার নাই হিনলো বনো সায়া কোন কগো সায়া শুধু বজিউটি খাইমানি রাং 200 টাকা মালাং খাই বথাং পায়ু নি রাং হাবনা তামান্দি নি বনো সাইকলাং এমনে খা আং বনো পরে বিনো বেলাইনা হামবাই মারিবো বনো আং কোনো মানে 1-2 মেটা সায়ারো হিনমায়া an bung Sanjay Devarma ang holo diap village committee village ungone village ni tai bo probir no je rangsa mane abo emne sungkhai rang maria bo kam koreng hne secretary bo dagi ro jagai ko bine jiu taking step bo khai payo 3 bar step khai ma khayo gai abno sung bin bagai bine bite khoros rok ba kam samung yakar phaiman bagai sung bono iko buji wam tai 2-300 kai poti deli no sung bono ro khoru boje phai burum no 3 bar phayo emne khai ngai bono sungtai kuno rang khai maria o 4,000 5,000 ke nau hin samani abo o jiu taking khaiman no se boi abono angkhai sungkhai ke angkhai maria angkhai abono boi kok sil chawi se apti khai khayo jiu taking khaiman no rangna mano se boi amti hini sai khnari o boi ane chung nok toman kha nok mama ya gola borana an ora hel khaye bano jeting khabika bo patitik khaba jeting khabro duste khana kha tawe khai duibar khabika duibar khabai ya gola bo successful kan ano rangwari wi tong hol ang bo hol je ponchi ni borok no apan ya gola bo khar ga dikha gai taw sa te chang successful ka bona hamja kan nang bona ta chuba chong kha tam kok sena was ko borong thaiba mane boi to mane riu mari win chabo ang to mari khota sar tei emna borno to bo made man kha mai tong khap tang samiya to je ting khaman jor ting gai bano sera se khanya ta successful khai tong kha ang borna hame marwa au chuna ane kok ini Tiprasa bukung bararok belai kena lockdown ni bagai masa emanangya ni tongkha Krismal all dia edisi village ni engai dola malik parani sarta family o ang ni je gachi ya borno belai kena khari mabai jono 5 kg mate kali ken bakon kali na ka beto borok mo pagi bagai sauchol lagar song next dina ang tesa tu kene bung bagai ambai tarik 4 2020 hanya hai sentini tesen tesa sini Krismal lo sana ni kali mabai ini ber matukha
biar masuk ke masa puja kita pias mairum som obat saya sumber no jangan saja je borok satu family kebo nogo tongo 6 জন kebo nogo 5 জন kebo nogo 4 জন kebo nogo 3 জন obat saya borno Mana hari? kita Bias. sampai borok bagai tungoro kita kisi som tongo সব দূর ছাকা বাকা som borok bagai situng মাইরা দুনো পাশে ফেরে উতা পরিবার main borok bagai situng obat saya borno ribu saja ini Nia bahannya lihat ini mau kesini bagai akhirnya hambat